Halo sahabat YouTube. Selamat datang di channel YouTube kami. Bagaimana kabar Anda? Saya harap kabar Anda baik-baik saja dan sehat walafiat. Kembali kami hadir di hadapan Anda semua. Dan bila mana pada video kali ini kami akan memberikan cara mengatasi batuk berdahak dengan secara alami dengan menggunakan jeruk nipis dan juga kecap. Mungkin batuk berdahak sangat-sangat mengganggu Anda. Dan bagaimana cara menggunakannya? Cara meraciknya? Ya, mari kita bersama-sama untuk membuat racikan jeruk nipis dan kecap agar bisa meredakan batuk berdahak. Tonton video ini sampai selesai agar Anda tidak salah membuatnya atau salah takaran. Mari kita buat. Membuatnya sangat mudah sekali. Langkah pertama yang kita lakukan ialah memeras jeruk nipis ini pada sendok. Yang kita butuhkan hanyalah air dari jeruk nipis ini. Batuk memang rawan terjadi pada perubahan pergantian musim seperti sekarang ini. Dan setelah kita memeras jeruk nipis ini, lalu kita campurkan kecap pada air jeruk nipis ini. Sampai full 1 sendok makan. Dan setelah kita mencampurkannya, lalu kita langsung saja bisa untuk meminumnya. Lakukan cara ini sehari 2 kali, pagi dan malam. Lakukan cara ini secara rutin agar batuk berdahak Anda bisa kembali sembuh. Dan mungkin hanya ini saja yang bisa kami sampaikan kepada Anda mengenai tips dan cara menghilangkan batuk berdahak hanya dengan bahan-bahan alami, yaitu dengan jeruk nipis dan juga kecap. Dan semoga bermanfaat bagi Anda. Dan jangan lupa untuk share video ini kepada sahabat-sahabat Anda, teman-teman Anda, dan saudara-saudara Anda. Dan semoga video ini juga bermanfaat bagi semua yang telah Anda berikan atau Anda sarankan untuk melihat video ini. Semoga Anda batuk berdahak pada Anda dapat teratasi. Dan jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Tanpa dukungan Anda, channel ini tidak akan berkembang. Terima kasih atas perhatiannya. Salam sehat.